est Seigneur, vraiment il est Seigneur. Vraiment il est Seigneur. Jésus est Seigneur, vraiment il est Seigneur. Jésus est Seigneur, oh, vraiment il est Seigneur. Jésus est Seigneur, vraiment il est Seigneur. La méchante sa bonté, oh, il est Seigneur. Jésus est Seigneur, vraiment il est Seigneur. Jésus est Seigneur, oh, vraiment il est Seigneur. Jésus est Seigneur, vraiment il est Seigneur. Toute sa créature le loue très haut, il est Seigneur. Jésus est Seigneur, vraiment il est Seigneur. Jésus est Seigneur, vraiment il est Seigneur. Jésus est Seigneur, vraiment il est Seigneur. Il surpasse toute imagination, il est Seigneur. Jésus est Seigneur, vraiment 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 il est Míetsɔ Seigneur. bubu kple dodoɖodzi kple ŋutikɔkɔe si nye wò ɖekatɔ la sɔ nɔ wò Aƒetɔ Yesu. Egbea edze nuwò be na aɖe mɔ be woaɖe ɖaseɖiɖi sia ɖo go egbea. Papa, mígblẽ wɔna siwo katã ɖo asiwò me. Nu siwo katã eviwò agblɔ. Nu siwo katã netsɔ nɛ eye nebe negblɔe. Megba ɖe ɖekpe le megba sɔ megba sɔ ɖekpe sɔ kpe o la. Papa, míedo gbe ɖa be wò gbɔgbɔ kɔkɔe nedo ŋugbe nɛ. Nedo ŋugbe na nya sia nya si ato tso eƒe nu me si gbɔgbɔ kɔkɔe sɔ do eme la. Ne nya sia wò gbɔgbɔ kɔkɔe naka asi amewo ƒe dzi ŋuti ne amewo nase nya ne woaxɔe se be wò Mawu gbɔ be so. Papa, na sidzedze ƒe gbɔgbɔ, na nunya ƒe gbɔgbɔ, na toƒodo kple ŋusẽ ƒe gbɔgbɔ, na Mawu vɔvɔ̃ ƒe gbɔgbɔ. Ne ame sia ame si ase nya sia la, papa, wò gbɔgbɔ kɔkɔe naka asi amea ŋuti ne wòase, ne wòasɔ do le me, wòasɔ do dɔwɔwɔ me, ne wòadzra eɖokui ɖo na wò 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 tɔtrɔ vava, wò ne na na wò vava ne wòasɔ gbe ne míakpata míakpɔ gome le dziƒo fiaɖuƒe la me. Le Yesu Kristo míaƒe Aƒetɔ kple Ɖela ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa sia le. Amen. Nɔvi Kristotɔ, nɔvi ŋutsu ku nyɔnu si Mawu ewɔ ɖo eƒe nɔnɔme be míaɖi. Vavã ɖaseɖiɖi be nya. Yesu tɔe le wɔe be dɔ. Yesu tɔ eye le wɔ nu ɖe kpekpe. Yesu le eɖokui si. Biblia gblɔ be Mawue be nyi. Mawu ɖe kpekpe mu le sɔ kui o. Agbetɔ mu do nane o, agbetɔ mu nane mu nane conseil o. Vɔa enu ya nyanyawoa, nye ŋutɔ mu nyi ɖase ɖila ɖeka. Mu nɔ nɔvia be akpa dzi le gɔmedzedzea me. Eye nu ko kpata Mawu sɔ nɛa, mi yi to dzi. Ɖeke magblɔe ɖo o. Gbe ɖeka ke mía kui mído go nya woyɔnam be missionnaire do Yao Ben. Mewɔ xɔtutu le Calvary Ministries le Jos, Plateau State, Nigeria. Ke mewɔ xɔtutu ɖe nye vɔ ŋgbɔ va ahoea. To Mawu ƒe amenuveve mea, meva do go nɔvia eye míakui mitɔ edɔ dzi. Ke mitɔ dɔ dzia, gbe ɖeka mu ye gbɔ ebe le trɔ be Ben, amegã gblɔ be míaku míaƒe ƒomewo, míasrɔ̃ ku míaƒe viwo, míadzra ɖo míava yebe ŋkume ne yeadzra mí ɖo. Yeadzra mí ɖo ne míate tɔ yebe dɔa dzi. Donc ena ŋkeke ke míla sɔ va yebe ŋkume tsã. Donc mítrɔ dzo ye mí va dzra ɖo. Ŋkeke ke mísɔ do goa, mísɔ yi toa dzia, ke be na eye nyi be mína ŋkeke ma ŋkeke ame 50 le yebe ŋkume. Donc mídzo le 10 juin 2013. Donc míla gbɔ le 25 juin 2013. Donc gamea su frère apôtre Gabriel ekplɔ srɔ̃a ku viɔ. Ŋtsã kplɔ esrɔ̃nye ku evinye amegãwo toa do ame kpɔtɔewo le suku. Diacre be Assemblée de Dieu ɖeka tsã ekplɔ srɔ̃a ku via nyɔnuvi ɖeka. Mi yi toa dzi. Ke mi yi tsã mi va kpɔ nɔvi ɖewo le funa. Donc mitɔ enua dzi, mitɔ gbedoda ku ŋutitsidɔ dzi le Mawu be ŋkume eye Mawu va tɔ enuƒoƒoƒo na mi. Vɔa ke ŋgbe madzɔa, Mawu do ŋugbe nam be ne mu yia la hu ŋkuvi do mle enyi gbedoda ɖe mle do be la hu gbɔgbɔme ŋkuvi nam. Enya nya ke mu ya mle do gbe ɖa le bia ehu gbɔgbɔme ŋkuvi nam. Donc mitɔ nua dzia, wòtrɔ ɖe me nɔvi ɖe nɔvia le fiɔ nu, apôtre Gabriel le fiɔ nu. Kpɔa Yesu hu ŋkuvi nam. Mi le do gbe ɖa kpɔa Yesu hu ŋkuvi nam le kpɔ be si le sigbe etɔ sasra ɖe ke tɔ sasra be nu ya nɔna esi mu le etɔa mo vɔa eteƒea ele nene sigbe etɔ be mɔzɔzɔ etɔ be mɔzɔzɔ nene. Nyɔnuwo do rã wonɔ anyi le etɔa emɔ etɔa me vɔa menye si me ye o wonɔ anyi egɔme be ɖe ke tɔ nɔna ɖoa eyina kaka gblɔna awɔ nu ya nene nyɔnuwo nɔ anyi kakakaka seƒe mu le si o. Vɔa nyɔnuwo dzra ɖo wole wodo enu wodo wota avɔ jaune avɔ rose do gɔme do awu ʋe sɔ duku blɔ bleu sɔ bla ta wonɔ anyi ɖo azikpui plastique wɔn bleu me eye enyɔ kpɔkpɔ wonɔ anyi ɖo wɔnɔ wonɔ anyi tɔ ka ɖo wɔnɔ nu kakakaka sɔ yewo makpɔ sɛmpe o eye Mawu le gblɔ nye be edɔ ke mi ɖa wɔa be atikusese ɖewo be mi luʋɔ ko mi la ɖe to dɔa wɔwɔ me na ya ye wa ba edzi dzɔm eye mi da akpe nɛ. Ewɔ nukunu tsã e délivrer mi ewɔ dɔ nyanya wa ewɔ dɔ le míaƒe agbe me eye so ka gã mea mi kpɔ ŋusẽ eye mi tɔ edɔa dzi. Ŋdi mana ne mianya be mi wɔ nu ya le Mawu be kplɔkplɔ te eye ke mi wɔ nua kpata vɔa ebe nu ɖe kpe ke sɔ fia mi le fia miayi miamɛ ku amewo ede enu ko pastor Togo be pastor nyi sɔ fiɔ nɔvia apôtre Gabriel enu ko keke be le de fiɔ Gabriel mi trɔ ŋɔŋlɔ le etoa dzi eƒo nu so président wo edu vovo Togo be président edu vovo Afrika yovode Amerika be président wo ŋuti eƒo nu so sigbe eƒo nu so Mandela ŋuti ƒo nu so Obama ŋuti ƒo nu so président gãgãwo ŋuti ƒo nu so nɔvi ɖewo ko gba le zomavɔ me to woaƒe Mawu vɔvɔ̃ ke mu le woaƒe agbe me o wo zɔn ɖo nɔ agbe le Mawu be nufiafia nu o. Biblia le gblɔ be eye yi le gblɔ anyigba be dzi nya anyigba dzi be nya na mí mí mu le xɔe se o. Eye ɖeke mi la te va xɔ ame ɖe ke edi so dziƒo va ke nyi Mawu vi be nya dzi se o. Mikpɔea? Donc aɖeɖe fia be nya ya ele nyi nya mu le biɔ se be meke yi dziƒo alo meke yi ekuwo de gbɔ va kpɔ va wɔ nu o. Vɔa Mawu ele ɖokui si. Enu ke dzroe be la wɔ. Le gake me dzroe be la wɔ. Donc nɔviwo ŋdzi ma do mi ŋusẽ be nya ya nyateƒe nye ŋutɔ mu le mu le le mu nɔ funu mu nɔ nua me. Mu nyi ɖaseɖila ɖeka mu nyi témoin ɖeka. Témoin kpɔ ku ŋkuvi se ku to. Nke vide ke la nɔ eme na me nye amegã xoxo ya mava nɔ anyi kpa va nɔ da dze be alo mava nɔ dɔ ame ɖe be adze ɖaɖa dzi be ɖeke be Mawu gblɔ ɖeke o. Ao nɔvi mi se nya ne miasɔ Biblia ne miatrɔ ye me sidzedze be gbɔgbɔ biɔe na mi Mawu ƒe gbɔgbɔ na mi sidzedze be gbɔgbɔ ne miayi nya me eko nyoa miasɔe sɔ do dɔwɔ me ne miadzra mia ɖokui ɖo miadzra miaƒe luʋɔ ɖo da ɖe na míaƒe Tɔ Yesu Kristo be tɔtrɔ va ne ba te akpɔ mi sɔ ŋdo mi ŋusẽ. Kaka mi ke mi gbɔ va mi va ma nua na pastor ɖewo. Pastor ɖewo ba te yɔ be ŋkɔ. Mi yi Abama François gbɔ. Exɔ mi vɔ egbe nya. Mi yi e, Adzawo gbɔ. Adzawo be ya yi ŋutɔ huissier ye nyi be ye mu dɔn Mawu be ne yɔe o. Vɔa ke Mawu va yɔea ɖe, ye ŋutɔ ne ƒoŋ ƒo ne be ƒona ŋ ƒo ne nya ke mi sɔ va gblɔ nɛ ɖe, ŋke ŋuti Yesu ŋutɔ va gblɔe ne ma be ne ma gblɔe ne wa ɖe, ema mia to ne be ne dzra teƒe ɖo tɔxɛ ɖe ne le zomavɔ me. Mi va yi pastor eh, William gbɔ. Mi sɔe tsã etɔ Sunday. Ehɔea, mo yɔ mi, mu gblɔ ɖe kpekpe o. Donc mi va le se ele gblɔ Mawu nya le radio dzi. Le zu mi le gblɔ enu ko enya egbedasi ke Mawu sɔ na mi mi sɔ va nɛa, ele ƒo nuƒo so eŋuti baɖabaɖa. Donc mi se nɔ kpata eye na mi va tɔ te mi ŋgba yina ame ɖekpe gbɔ. Edɔ mi yi opposant gbɔ, dɔ mi yina amegã megãwo gbɔ. Ƒo nuƒo nɔ ɖeke dzi la sɔ wo azã wo asɔ kplɔ du ya ne woa de Togo dukɔa, ade ade Togo dukɔa le futɔwo be asi me alo aya ɖuɖu me. Vɔa wogbe be yewo ma wɔ ɖo Mawu tɔ dzi o. Mawua edzi be mía wɔ ɖo ebe lɔlɔnu. Ne mía wɔ ebe lɔlɔnu, mi ŋgba wɔ mía ŋutɔ be lɔlɔnu o. Mi ne vɔ̃ Mawu. Biblia gblɔ be Mawu vɔvɔ̃ eye nyi nuvɔ̃ be tsitsri. Mawu etsrina nuvɔ̃. Mía tsɛ míatsri nuvɔ̃ ne Mawu, ne míabe nu ba dze Mawu ŋu, ne Mawu ba ebe tadededzo ke be do ɖo mía ŋutia, ba te akpɔe vava le míaƒe agbe me. Nɔviwo ma Mawu nekpe ɖo mía ŋuti. Ŋdo mi ŋusẽ. Enya ye ŋutɔ la gblɔ na mi. Menye la gblɔ o. Eye wodɔ mi ne va gblɔ nya. Nya enu ke teƒe ŋkpɔ eye mli gblɔ sɔ le do mi ŋusẽ be miaxɔe se. Munye nya kpakpa ye o, munye adzi o, munye gbɔgbɔ vɔ̃e ɖe tsã va sɔ nya sɔ gblɔ na ame ɖe be ne va gblɔ. Mawu ŋusɔkatatɔ, Mawu dziƒo kple anyigba wɔla, Mawu kpekpesege, Mawu yahwa matsahwa, Mawu lɔlɔ̃ ƒe Mawu, Mawu amenuveve ƒe Mawu eye le ve mia nu. Ɖe nu wlawla ko nyi Satana be be emɔtetre na mía Mawu viwo be mi ŋgba yi dziƒo o, vɔa be míava zu mavɔ me kuia. Mawua Aƒetɔ Yesu le ɖe ɖo go ne míate ŋu akpɔe. Egɔme be mewɔ zɔmavɔ na mía agbetɔwo o, ewɔ zɔmavɔ na Satana ku ebe demɔnwoe. Eŋutia, miŋgba se ne miaɖi fɛ so nya ya ŋuti o, miŋgba se nya ya ne mia asɔe do dzimaxɔse me o, miŋgba se nya ne miasɔ enukplui asɔ kplɔe o. Mawu nekpe ɖo mia ŋuti, nedo mí ŋusẽ, ne game su netrɔ va, ne ba kpɔ mí asɔ, ne míanɔ ebe dusi me, anɔ kplɔ ŋuti kui, aɖu nu kui. Fiakuku be ŋugbe ke be do, edo na mía, va su mía si le Yesu Kristo, mía Ƒetɔ kple Ɖela ƒe ŋkɔ me. Amen. Ne mayi tɔna dzi fofonye dzi Gamiaso ne mayi gava dzi fofonye dzi ŋgɔ nam. Fofo Mawue dze ŋgɔ nam. Ɖela Yesue dze ŋgɔ nam. Gamiaso ne mayi dɔa dzi fofonye dze ŋgɔ nam. Fofo Mawue dze ŋgɔ nam. Fofonye dze ŋgɔ nam. Gamiaso ne maɖi ɖase. Fofonye dze ŋgɔ nam. Fofo Mawue dze ŋgɔ nam loo. Fofonye dze ŋgɔ nam. Gamiaso ne maɖi ɖase le Togo. Fofonye dze ŋgɔ nam. Gamiaso ne maɖi ɖase le Afrika. Fofonye dze ŋgɔ nam. Fofo Mawue dze ŋgɔ nam loo. Fofonye dze ŋgɔ nam. Gamiaso ne maɖi ɖase le xexea katã. Fofonye dze ŋgɔ nam. Edie na yi alo anyie na tsi. Edie na yi lo alo anyie na tsi. Enuwo kpea na dzi ŋusẽ tɔ ma gbɔ na nɔviwoe. Edie na yi alo anyie na tsi. Edie na yi alo anyie na tsi. Kristotɔ edie na yi alo anyie na tsi. Enuwo kpea na dzi ŋusẽ tɔ ma gbɔ na nɔviwoe. Edie na yi alo anyie na tsi. Avie na fa alo enue na kolo. Avie na fa ye alo enue na kolo. Enuwo kpea la ɖi ŋusẽtɔ magbɔ na nɔviwoe. Enue na ko alo avie na fa. Mawu dɔmenyɔtɔ meda akpe nɔ gaƒoƒo ya. Menye ŋusẽ alo kalẽ ke wò amenuvevee na be megakpɔtɔ le agbe gbɔ anyigba ya dzi. Papa vɔ gamea su be maɖi ɖase le ŋutiwò. Eya ta mebe adze ŋkɔ nam. Papa ɖe so gamea su be maɖi ɖase le Togo. Togoviwo ase wò gbe to dzinye. Papa nu sia si ke mawɔ la, ame ɖeke makpɔm o. Woakpɔ wò Kristo si ke yeatsi dzo gã ɖe le nye me. Papa medɔ gbe ɖa be gamea su meɖaɖi ɖase le Afrika. Na bena meɖaɖi ɖasea, ma ame ɖeke megakpɔm o. Woakpɔ wò Kristo si ke makpɔ ɖatsi dzo gã ɖe mía katã be nuvɔ̃ ta. Gamea su be maɖi ɖase le xexea katã godoo. Papa na be ɖase ɖe sia ne woakɔ wò ŋkɔ dzi. Eya ta mebia wò gbɔgbɔ kɔkɔe ne woa. Bla li dzi na papa wò nya etu na kame wò nya egbɔ na game papa bla li dzi na dom se nya fɔ papa na be nya sɔ ma gblɔa tsɔ wo katã na papa se mi na nya dewo me ne nya doa ne do kple ŋusẽ kple katoto na luvɔ togbɔ be luvɔ katã trɔ va gbɔ Kristo togbɔ viwo azu Yesu tɔ wo meganye tsɔtsi la o Afrika la zu Yesu tɔ, maganyi xexea me, maganyi tsɔtsi la o, xexea godoo woazu Kristotɔ, elabe wò ɖekae va xe fe ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta. Papa ŋutsu ɖe sɔ fia ma gamea su be medze ɖi ɖase le wo ŋuti. Eya ta mebia gbɔgbɔ kɔkɔe nekpe ɖe ŋutinye. Esia nye gbɔgbɔ si ke nye Satana ƒe gbɔgbɔ, ebe aŋutrɔ si ke wotsɔ léna pastɔwo, ye pastɔwo wɔa ŋudusi na le efidewo be ke be womegaxɔ Kristo ƒe ɖeɖefia dzoa. Medo gbe ɖa gaƒoƒoea me bena, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe dzo nefia ŋusẽ wo. Ŋusẽ ɖe keke mevu Kristo me la, medɔ katã klo dzi ne woase Kristo ɖeka ƒe gbe. Papa akpe ɖo be nèwɔe. Esiwo nye mamie ƒe ŋusẽ, mede asi woa dzi, metɔtɔ gbe na wo. Esiwo nye ave me tɔ, aya me tɔ, age gbɔgbɔ, mebia dziƒo be yi nedo ɖe woa dzi, mebia edzo be yi nedo ɖe woa dzi ne woafli wo keke. Papa akpe nɔ. Papa akpe mekafu medo ɖe dzi. Papa ame ɖe si ke bena yeatrɔ ta agu na wò nya ya. Papa wò nya nyateƒe ye wònye. Akpe nɔ meka ɖe edzi ye mexɔ se bena nèyɔ dɔ Togoviwo to ɖeɖefia ya me. Elabe wò Mawu ɖeɖefia ƒe Mawu nènye. Ŋɔŋlɔ la ɖeɖefia ƒe Mawu nènye. Papa akpe nɔ be menɔ te le Yesu ƒe xɔa me. Elabe ʋua tso edã driba dzi, edã xoxo Satana woɖu tsu. Yesu Kristo be woaɖu Satana dzi, eɖu dragon dzi to ɖase si ke nye míaƒe agbe tso eɖokui me. Papa ga mia su be mega ɖi ɖase le ŋuti o. Papa akpe nɔ mekafo me do ɖe esi eye me xɔe se me ka ɖe edzi be ne le kplim o be woma gblem ŋuti o be afisia si ke ma yi ayi kum. Papa na be nya ya ne lɔ luʋɔ kata si wo mekpɔ le wa le kpe le me o la wa lɔ va. Akpe nɔ xɔ ŋuti kɔkɔe xɔ bubu le Yesu ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa le amen. Na gu game míakpɔ ŋɖe le Biblia me. Job 34. Job 34, verset 2 à 4. Sage, écoute mes discours, vous qui êtes intelligents, prêtez-moi l'oreille, car l'oreille discerne les paroles, comme le palais savoure les aliments. Choisissons ce qui est juste et voyons entre nous ce qui est bon. Gaƒoƒoe ma maɖe kuku na nunyalawo katã be woaɖo to nya si ke dza do gaƒoƒoea me. Togoviwo, Afrikaviwo, xexea katã godoo, ameyibɔwo, ame ame couleur vovovo ɖe kpekpe. Gaƒoƒoea mabia bena miawo miabe tamesusuwo be nya ke dza doa ne miakpɔ eke nyoa ne miasɔe. Eye míexɔ se be dziƒoe nye nu nyuietɔ ke mía katã míele dzi dzi. Edzo mavɔa megadɔ nye ŋkuwò dzi o. Eya ta miawo miabe to nam be nya kewo dza doa, mía ŋutɔ míakpɔ be ekee nyo. Ɖe nya si ke le doa ɖe, ɖe amegbetɔ tɔ la tea kpɛ alo Mawu gbɔ wòtso. Eya ta Mawu ŋutɔ be ye míaxɔ e gbɔgbɔ kɔkɔe, esprit discernement, be mía distinguer gbɔgbɔwo, míado wo kpɔ, míega mepriser e prophetie wo o, míado wo kpɔ, míakpɔ bena ɖe Mawu gbɔ wòtso alo Satana gbɔ wòtso. Mexɔ se nuka ɖe dzi bena esi wònye nunyatɔ, wònye Mawu vi, Mawu ƒe gbɔgbɔ le mewòa, gaƒoƒoa ya ne nye ku o bena míase Kristo ƒe gbe. Nu si ke Yesu sɔ wla ɖe nunyalawo, eɖe ɖe go be ne nye kua, ne míase nuɖe gɔme. Gamea ya, mímabu game o, elabe nuɖe dzɔ. Yesu wɔ numetoto kum. Ewɔe le ewɔ 2011 va yi. Egawɔ amenuveve nam le 2013 le 10 juin. Eye ne nya wò dza se gaƒoƒoe ya, ke wɔ ma biɔ bena awo to nam eye ase nya ke ye wò dza se nya ke Mawu sɔ fia nu ko Mawu sɔ fia eye wò la kpɔ ne wò ga yi etsia wò la kpɔ be Biblia ŋutɔ gagblɔ le Matthieu 10 verset 26 à 28. Matthieu 10 26 à 28. Ne les crains donc point, car il n'a rien de caché qui ne doive être découvert, ni des, des secrets qui ne doivent être connus. Ce que je vous dis dans les ténèbres, dites-le en plein jour. Ce qui a été dit à l'oreille, prêchez-le sur les toiles. Ne craignez pas ceux qui tuent le corps et qui ne peuvent tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut faire périr l'âme et le corps dans la géhenne. Amen. Egɔme nya ke Mawu le gblɔm le gaƒoƒo ya bena bena ɖe mi gavɔ̃ na ame ke la te ŋu míabe ŋutilã ya o, ke boŋ míavɔ̃ na ame ke la te ŋu ŋutilã ku ɖo gbɔgbɔ ye wòate tsɔe sɔ ƒu gbe amea ɖeka míavɔ̃ na. Egɔme Yesu le gblɔm be nu ke ye la gblɔ na mí le viviti mea, míagblɔe le ŋkeke me. Nu ke ye la gblɔ le míabe to mea, míagblɔe na amewo katã woase. Yesu sɔ nu wlawla ɖe sɔ fiam be togoviwo katã woase. Edukplɔla wonyi o, e-president wonyi o, e-pastor, ame ɖe kpekpe ŋkume. Yesu sɔ ame sia ame be gbedeasi na be magblɔ ne eya katã ba se ne woanya nu ke le dzɔ eku megbe. Eku megbe ezo mavɔ le. Egɔme be geɖewo ŋganya be ezo mavɔ le o. Eya ta awɔ ame veve, ame veve wonye na nye ku o, be nye ku o míakpɔ nu ya ne míawo míatrɔ be mígava yi zo mavɔ me o. Ke awo to nam ne míatrɔ míaƒe tso me. Ŋxɔse ye ŋka ɖe edzi bena gamea ya ne míase nu ke Yesu sɔ ɖo fia. Ke hã maɖe kuku ne nya doa, megado be atsi tre ɖe eŋuti o. Egɔme biɔ Yesu Kristo fiawo dzi fia bena ɖe esi egbɔ ye wòtsoa, Yesu Kristo ke va ku ɖe nye ku be nu vɔ̃ ŋuti ɖe, eye wòle wɔ amenuveve ya bena ɖe nya nye ku míase nya ne míatrɔ míaƒe dzo mea. Nenye yea, na nye ku míalé nya ya ne míaɖe gbeƒã Kristo be nya ya na amewo katã ne woava Yesu gbɔ. Elabe gamea su bena woato nyateƒe na mí. Nyateƒe gamea su bena ɖe pastɔwo akplɔ mí Yesu gbɔ. Dziƒo mía mídza mídza yi dzomavɔ me o. Ame ɖe be wònye ye ŋu xɔse be nu ke Yesu sɔ fia ma, mega me ku gaƒoƒoea me. Eya ta wòe to nam, wòe to nam gaƒoƒoea me ne ase nya ke Yesu sɔ ɖo dzidzi nam. Eya ta nye mega kɔkɔ aɖe o. Nu ke Yesu gblɔ eye mega gblɔ. Nye mega ɖe le eme, mega sɔ kpe tsɔ. Eya ta na be nye ku o ke le to tom. Amegãwo wònye o, tɔgbuiwo, nyagãwo, meɖe kuku nɔ gaƒoƒoea be nye ku ƒe luʋɔ megatsrɔ̃ o. Elabe Yesu va xe fe ɖe míaƒe nu vɔ̃ ŋuti be nye ku ƒe luʋɔa míava ɖu fiaƒe le dziƒo. Eya ta maɖe kuku nɔ gaƒoƒoa ya, amenuvevea eya na nye ku o. Míekpɔ ku o, míegale agbe agbe be anyigba dzi. Geɖewo le edzi be yewotsɔ yewoase nya ye yewoatrɔ vɔa mete su asi o. Ehunɔ ye wonye o, musulmanwo wonye o, ame ŋkume ɖe kpekpe ko nyea nye be woko nye amegbetɔ gakpɔtɔ le anyigba ya dzi. Ne wokua, Mawu be ʋɔnudɔdrɔ̃ nɔ te kpɔ o. Edzo mavɔ alo dziƒo. Eya ta nenye be dziƒoe wòle dzi nye ku míle dzia, ele na nye ku míase nya ke Yesu di be míase ne míatrɔ míaƒe dzo me. Gamea ya, Yesu ŋutɔ gblɔe nyuie ɖe be le Matthieu 25 verset 41 be yemewɔ dzo mavɔ na amegbetɔ o. Amegbetɔ ɖekpe ke Yesu wɔ ɖe eƒe nɔnɔme mewɔ dzo mavɔ na o, vɔ ewɔ dzo mavɔ na Satana kple eƒe demɔwoe. Vɔ esike míelɔ̃ Satana eye na be gbɔgbɔtɔ gaɖe dzo mavɔ me. Eya ta maɖe kuku nɔ be wòe to nam ne ase nya ke Mawu tsɔ ɖo dzidzi nam. Nu kewo Mawu ɖe fiam, nu kewo megblɔ ɖe tome nam, nu kewo megblɔ na viviti me be magblɔe ŋkeke me. Gamea ya ye Mawu ŋutɔe to ŋkeke abe egbea be na nya ne do ye vɛn ɔ la kpɔ be témoignage ya révélation divine éternel l'heure de l'Afrique 24 heures Dieu a parlé Mawu le ƒo nu na ebe dukɔwo Afrika viwo vevietɔ Mawu be ŋku le Afrika dzi ye ŋdo gbe ɖa be sike Mawu be ŋku le Afrika dzia ŋxɔse be nye ke hã ya gblɔ nya Mawu be ŋku le dzinye eya ta maɖe kuku nɔ bena mègakpɔm o, vɔa kpɔ Kristo ke atso ga ɖe nye ku be nuvɔ̃ ŋuti, ye ase nya ke be sɔ ɖe nye be dzidzi be nye kua míase ne míatrɔ míaƒe dzo me. Eva be mía Ƒetɔ Yesu Kristo to nam bena mava di yeƒe ŋkume, mawɔ 15 jours jeûne et prière kple Mawu be ame ɖewo ye mía kpata míva yi Mawu ŋkume ye míyia le 10 juin 2013 míɔ míva dzo 25 juin. Eye meva kpɔ bena ee wònye wò ke le kpɔm le gaƒoƒoea mea, nɔviwò alo aƒemesubɔvi. Duflɛ Gabriel, apôtre, ke mía Aƒetɔ Yesu Kristo ŋutɔ sɔ ŋkɔa sɔ nam. Ke va le toa dzia, ke mía Aƒetɔ Yesu Kristo la va va, ke da ɖe ɖokui fia ma. Ŋkpɔ be nye mle kpɔe vɔa ŋkuwo le ŋutinye, ŋte le kpɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristo. Ke egɔ ke ŋda toa, ele gblɔm bena yekpɔ dzidzɔ le ŋutinye be ŋto toe ye ŋva. Vɔa edɔa ŋfa o. Vɔa mava ye yeasɔ nuwo sɔ fiam. Ke ŋdza toa, afi ɖe kpekpe le fiam, tsaƒetsaƒewo kpata le fiam. Vɔa ke be mava ŋto, ke ŋkpɔ ŋkpese ɖo, ke ŋkpese ɖoa, ebe yeasɔ nuwlawlawo yeasɔ fiam, ye yeasɔ leke Togo Togo be eglise eta yeasɔ fiam leke be lia. Ebe ye biɔ bena ɖe mle kpɔea? Be nye mle kpɔ ŋɖeke o. Nuke mle kpɔ, nye ŋte le kpɔ ŋɖeke o. Nuke le kpɔ kpoe nyi viviti. Ebe nuke mle kpɔ le vivitia me o. Ne nye ŋutɔ le kpɔm ɖe to vɔa ŋkpɔ be eke be wɔ ebe alɔ lekea mle kpɔ ehã avu ehã leke ehã ŋutɔ ehã le do baba me ehã avu le tru trɔ va le ɖui ebe nene Togotɔwo be tsɔtsiwo egbe nene wo trɔ zu wa be mi trɔ zu avu ku ehã egɔme be nuko mi gbe nuvɔ ko mi gbe mi ma ga wɔa mi ta ti vɔ mi ga kpɔtɔ le wɔ egɔme mi le tru ne wo kpɔ avu be nɔnɔme la kpɔ be avu. Vɔa ewɔna gbɔdɔdɔ le afi ɖe ebe agbe wɔe le mía si. Ne wokpɔ hã wote le si na hã ɖe kpekpe ehã la gakpɔtɔ la gayi baba me ebe agbe wɔn koe ne mítrɔ tso me egbea esɔa mí gage dze na ne baba me mí gage dze nuvɔ me be makpɔ agbe ko mí lɔna ɖa be enyoa ye be ahunyɔ ye ebe na nuke mle kpɔ be viviti ko mle kpɔ ye be manɔ kpɔ. Yi dza sɔ nu ɖo enu wlawlawo kɔ le duya me yi dza sɔ fiam. Ne ye sɔ fiam a, ma gblɔ nu ko kpata yi sɔ fiam nye mu ga vɔ̃ na ame ɖe kpe o. Egɔme ye nye Mawu. Egɔme eye gbɔ koe nya mamlɛa le eye ye dza va trɔ va ame kukua me gbagbewo. Ye be yo be ne ke ke be ya sɔ fiam kpɔ ŋɖo la gblɔe. Ye nu ke be sɔ fiam o. Ye be le gblɔ bena makpɔ agblea ɖa. Agble gã ɖe keke agblea ebli. Ebli, ŋkpɔ be ebli ku ɖe gbea wo sɔ ta pɛpɛpɛpɛ. Vɔa ŋkpɔ be eblia xevi jaune wo ɖu blia o wo ma ga kpɔ bli ne ne agbletɔa va be ya ŋe blia ma ga kpɔ bli ɖeka la ɖu o. O ne nuke vɔa agblea ɖo keke gbadza ye ble gblɔ bena be mle kpɔa mle kpɔ ye wo kpɔ agblea me enyi tsã le agblea me. O o ma kpɔ o ma nɔ tsã o la yi agble kaka ŋe bli o. Ye ble gblɔ be mle kpɔ agblea mle kpɔ agble kea. Nya nuke be nya be ao ebe na ɖe ye be tsɔtsia ye trɔ su nene egɔ be hame viwo ke pasɔ la lé be nea wo ta ti be xexea va ɖo yi tsɔtsia ma ye xexea gbe erɔ̃zi ye be viwo wo ɖu ye be viwo wo ɖe nu ke nyi ye be nya le be viwo wo ɖe dangbe ye xexea va yɔ tsɔtsia va yɔ kple xexea ɖeɖe enyi enukpenu evlododo gbɔntɔntɔ emɛshe Gavi, pantalon, kɔlã, enu be mɔ nyagbɔgblɔ ebe ne agbetɔ ava nyateƒea ɖe, ɖe mava tsrɔ̃ amewo ko kpata ye sɔ agbe sɔ ɖe asi na egɔme ebe ne agbetɔ va atike ebli ke ŋuti kua, wola ŋe ku ɖe gbea kpata la sɔ do zo mavɔ me. Ebe o leke me la nɔ ɖo ebe makpɔ ɖa game sugbɔna yi ɖa sɔ agbletɔ kpata ko le wɔ agblea yo sɔ ebe alẽviwo sɔ le wɔ nenea eɖa Fiɔ ame ko nyi kekekeke ye be gblɔ be ye be yo makpɔe ye nuke dzɔ ebe fia nuke mle kpɔ ega le biɔ be nuke mle kpɔ vɔa ŋte be nye mle kpɔ ŋɖe kpo ebe makpɔ fia nuke mle kpɔ mle kpɔ bena ŋkpɔ fauteuil présidentiel ye wo sɔ Togo be drapeau sɔ ɖo edzi leke ye wo sɔ biblia sɔ da ɖe fauteuil présidentiel la dzi fifia wo ŋlɔ ɖo président présidentiel be gɔmea bena Togo Afrika be fia eɖu tsã tsã si ke Yehowa ze ƒe ŋutɔ tsã. Ye bu egɔme ɖe ye be le gblɔ na bena Togoa enu ke ŋuti Togo ye Afrika be fiɔ eɖu ke ye ŋutɔ ye tsã. Egɔme bena Kristotɔ ɖeka ke gakpɔtɔ le anyigba ya dzia be Togo be le. Eya ta ye ye tsã Togo be la nye Afrika be fiɔ. Menye ame ɖe be ye tsã ye ŋutɔ ye tsã enyagblɔɖi be nye ye ya ye gblɔ be makpɔ be ela va me. Ye nyateƒea ŋkpɔa wosɔ Togo be drapeau sɔ ɖo présidentiel fauteuil présidentiel la dzi ye wosɔ bible gã ɖe sɔ da ɖe azikpui aɖe dome ye woŋlɔ ɖe edzi be Togo Afrika be fiɔ eɖu tsatsa. Ye wogblɔ oh nyateƒea fia le dzi makpɔ ame ke nye Kristotɔ ɖeka ke ŋuti Mawu. Gato dzi elala be Togo la trɔ zu Afrika be fia ŋdzi ma kpɔe ye be le gblɔ na bena numetoto ke wɔ kum le 9 décembre 2011 be ye kpɔ be esɔ ame 95 sɔ fiam fidèle ko sɔ gbe gaƒoƒo la yi dziƒo ye esɔ pastor ko sɔ gbe ame 8 sɔ fiam be wo la yi dziƒoa esɔ fiam vɔa fifia ame 95 wo mea eya xexea va lé wo vevesese ayaɖuɖu nunɔamesiwo nukola ɖua ena bena woʋu kɔkɔenyenye woɖe gavi woɖe nuwo vɔa nuvɔ̃ yɔ woaƒe dziwo me le ame 95 wo me eva kpɔtɔ ame 4 mbuxua ŋdapa leke o leke be la nyi bena le ame 95 ele va kpɔtɔ ame 4 ɖo ebe makpɔ be manɔ kpɔ ɖa be magakpɔ ɖa be woyɔ geɖewo vɔ ame tsatsa kpoe ame tsatsa ve eve pe de li kpo wonye ame ɖewo le wɔme ye o leke be la te nye no ye be le gblɔ be pastor ko nye ame 8 ke sɔ fia ma ame 3 woda ƒu vɔ ame 5 wo be prier bena dziƒofiaɖuƒe ne su yewo si elabe dziƒofiaɖuƒe ko ne dzɔdzɔe gbãviagba yi wole tsi ye amewoa wole trɔ Yesu be ne kpe ɖe yewo dzi ye na be amea ma tɔ̃ ya woli ke vɔ amea ma ame tɔ̃ woke ye be kpɔa Togo ke ya kpɔ ame 9 ye sɔgbe esɔgbe le 10 juin 2013 ebe be ye kpɔ kpe ne kpe adifiti amewo le dziƒo ye be kpɔa Togo gã ya kpɔa plus de 7 millions d'habitants kpɔ ame 9 ebe nu kewo mi le lɔ̃ xexea sɔwu dziƒo ye be oh leke be le anyi be míawo kristotɔ míalɔ̃ xexea sɔwu dziƒo ɖo fifia ame ke nye ame ama tɔ̃ pastor ame ama tɔ̃ ɖe me kewo o esi te wo nam va nye ma te yɔ be ŋkɔ egɔme ne eye wokpɔ amewo tsã womele bu ɖe kpe nu o peut-être ame ɖe kpe nu dzesiwo kpɔ le radio alo media ɖe kpe dzi o egɔme ne wokpɔ wo ne wogasɔ xexea kpata be milliard sɔ bɔ ɖe amewo ŋutia wòle xɔ ga pɛpɛ vɔ wòma lɔ̃ bena amewo la gblɔ mawu nya nɔ wòle akpɔ be womele bu ɖe kpe nu vɔa Mawu ŋutɔ be ye ŋutɔ ye la kpe ɖe amewo ŋuti pastor ame atɔ̃ ye ŋutɔ ye tsã wo na ye ɖokui ye sɔ ame fidèle quatre kewo sɔgbe ame quatre wo woawo ya wogblɔ bena ɖe yewo be ŋutilã te vuvu ɖe kpekpe vɔ nu ɖeka koe yewo le dzi yewo yewoƒe luʋɔ la kpɔ Mawu ye amewo le klalo wowɔ nyametsotso dziƒo ɖe kpekpe ŋɖe kpekpe dzɔ ye dziƒoa la yi eye ame kpɔtɔewo ya xexea me be nunɔamesiwo va lé wo ena woda ƒu eye nukola ɖoa nukola doa eye na bena woda ƒu eye wole akpɔ bena wova lɔ̃ awudodo nudodo nuɖuɖu kotɔ eye na be wogatrɔ yi xexea me vɔ ame aɖeke le woɖe woɖe gavi alo woɖe nuwo vɔa eye xexea me xexea yɔ eƒe dziwo susu baɖa le do eƒe dziwo me eye be le trɔna bena be makpɔ nu ke Mawu ƒe amewo le wɔ ɖa be makpɔ ɖa be Mawu ƒe ame ɖe kpekpe ko le be apôtre évangéliste o pasteur o docteur o apasɔ ɖe kpekpe ke le nya ye ƒe alẽvi wonya wo ɖo gbea wodza va na akɔnta ɖeka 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 wodza na akɔnta alẽvi ɖe kpekpe ko nya na ye wola eƒe akɔnta ah wola na akɔnta pastor ko le andusi amewo ke be ne wɔ mèche be ne do gavi o be ne do be ne wɔ bague de mariage be ne do kɔla ne do vernis ne wɔ ne do abi ne si parfum be pastor wodza va na akɔnta wole ŋlɔ be ye gblɔ bena kɔkɔe nyenye manɔmea ame ɖe kpe ŋgate va dziƒo ego wolé luʋɔ woflu luʋɔ wotsaka susu nɔ womte le fia nu ke nye kɔkɔe nyenye o womte le to nyateƒe na gɔme ne be yewo gblɔa wole dzo le tsɔtsi me na yewo wole dzo ye wole akpɔ ame gbogbotɔwo pastorwo gale blo pastorwo gale ŋutsusiwo keke wo be yɔ gavi tsa la kplɔ ame zɔmavɔ mea mèche la kplɔ ame zɔmavɔ be Mawu ya kpɔna gota eme Mawu kpɔna dzime Mawu kpɔna be pastor ko le flu yeƒe luʋɔwo ye yeƒe luʋɔwo wole kpasa ne pastorwo ɖoa ne wonye nyuie ɖe bena wodza yi zomavɔ me ezomavɔ le nɔ teƒewo eye be o leke míawɔ ebe yedza sɔ pastorwo ɖeka ɖeka sɔ fia woko le Togo woko le Afrika woko le xexea katã godo yedza sɔ fiam agbe ko le nɔ yedza sɔ fiam ye be o ke amletsie ma kpɔ ye nu ke be gbɔ egasɔ Togo be drapeau sɔ le fiam Togo be drapeau ke be sɔ le fiam ma dzẽa ebe dzẽa c'est le sang de Jésus vɔ mi gblɔ be le sang des aïeux aw be míabe míabe tɔgbuiwo be ʋu. Mi kpɔ dze gblɔ be mía tɔgbɔ be ʋu, ebe mi mía tɔgbɔ be ʋu yɔ, ebe la ɖe ye Kristo be ʋue la kɔ ɖe anyigba ne mía katã mi kpɔ ɖeɖe. La kpɔ tsɔ abla le funu, etsɔ abla wa eye le si fi Esprit Saint egɔme e defini jaune, rouge vɔa game mu lo ne wo va kpɔ écrit-a wo la kpɔ wo la kpɔ wo la kpɔ leke wo defini leke Yesu Kristo ŋutɔ defini nuwo ye ŋutɔ me le gblɔ nyawo la ebe le to na be ma gblɔ na pastor-wo ke wo le do dzi le gblɔ le ƒo atam be yewoa yewo le Mawu ƒe dɔ me 20 ans ya, 40 ans ya, 35 ans ya be woa baba na wo, baba na wo. Menye 40 ans, menye 50 ans ye nye nu ke dza va dziƒo. Kɔkɔe wote wɔ 100 ans, wote wɔ 1000 ans. Kɔkɔe nye mu le eme oa, ne wòkua, wòde yi zo mavɔ me. Be ne wogblɔ na pastor ke wole ya ŋdu sia wo ke be ɖeɖefia, nu ke nye ɖeɖefia? Be wò ŋgado to ɖeɖefia oa, ne wòkpɔ Psaume 119, ne wòkpɔ Psaume 119 verset 130, wòla kpɔ wogblɔ nya ɖe le funu, enya ke wogblɔa, ebe pastor ke wole flu luvɔ eye womle to nyateƒe na luvɔ oa, be wodze agbo la xlẽ funu, wola kpɔ nu ke le funu ɖa. Maxlẽ ne miakpɔ nu ke Mawu gblɔ le funu. Wola kpɔ be le Psaume 130, eye gblɔ le funu bena, La révélation des paroles est claire, elle donne de l'intelligence au simple. Ɖeɖefia ɖe eye nye ame kewo bɔbɔ wo ɖokuiwo egɔme ɖeɖefia ega huna ŋku na ame nu kewo menya oa. Ɖeɖefia ɖe ega huna ŋku na amewo. Vɔ pastor ko le gblɔ na amewo be oyɔ be amewo gado yewo ɖeɖefia tso be Satanae be dzomavɔ kpɔ le wɔ dɔ oa. Yesu menɔ gblɔ nene be amewo bena ɖe leke ye Mawu ye be nunya kɔwo, leke dziƒo kɔwo anyigba nene ya ye be nunya kɔwo amegbetɔwo, leke ye ye Mawu ye be mɔwo menye amegbetɔ be mɔ, ye Mawu ye be nukpɔkpɔ menye amegbetɔ be nukpɔkpɔ. Eya ta pastor ko le andusi alẽviwo be ke wole do wole andusi woaƒe dziwoa, a be no nɔ te wola kpɔ nu ke le nɔ te kpɔ ne wotrɔ le woaƒe dziwo me oa, wodza kpɔ wo ɖokui woaƒe zomavɔ me eko wobu ƒona adegbe be yewo ya Mawu te gblɔ na yewo bena yewo ne wɔ mèche, yewo ne do pantalon, eye be wòte nye ame ɖe kpekpe, wòte nye ame ɖe kpekpe be wɔna mèche ne wòkua wòdze yi zo mavɔ me, wòdze yi zo mavɔ me pas pitié, nublanuikpɔkpɔ mdza nɔ asi o, enuzizi mdza nɔ anyi o, eŋuti ame ɖe kpekpe ke ne se nya ya ye be ne se bena alakpa be nyea, a amea to ne nye nyuie ɖe bena eŋutɔ nu Ke wo be se be sɔ le ƒu gbea, ne nye be nuwa ye wodza sɔ va drɔ̃ ʋɔnui. Enuwa ye wodza sɔ va drɔ̃ ʋɔnui. Ne wò ŋutɔ ne wò ga yi edzɔ la, gakpɔ ɖeɖefia bena ɖe nuke ɖeɖefia ŋutɔ le gblɔ. Ne wò kpɔ Proverbe 29 verset 18 a, ele gblɔ bena ɖe edukɔ ke ɖeɖefia mu le oa, dukɔ etsi bome. Ɛ dukɔ ke me ɖeɖefia mu le oa, Dukɔ etsi bome enyi edu ɖe ke ele sigbe eŋu ɖe o la nu ku ŋu fla ma nɔ ŋuti o o la kpɔ ne fla ŋu le ŋuti o ya yi zo ma vɔ me alo o kpɔ Apocalypse chapitre 1 verset 1 jusqu'à 3 o la kpɔ be ɖeɖefia enye Kristo Kristo ŋutɔ ɖeɖefia ƒe Mawu ye Biblia ɖeɖefia ɖeɖe wònye eya ta ame ɖe kpekpe ke le aŋu si woa nɔviwo ne wose Mawu nya to fie wo la ƒu ɖu ne wose fie be pastor bena Mawu gblɔ nɛ bena, Amewo ƒe teƒe Mawu le kple dziƒo le gbɔ be adzratɔwoe, be beble ƒe gbɔgbɔwoe ya, be nye ame kewo le trɔ woaƒe dzowo le wɔ nuvevi kɔ woaƒe luʋɔwo, ye ame kewo le gbe ɖeɖe fiɔ ke ye trɔ le ame nuvevi ye ne ye be luʋɔ wo va kpɔ nuke nye piège Satan le kplɔ amewo sɔ va dzumavɔ mea, ne wo gbea, ne wo kua ele zumavɔ me, wonyae be ye mewɔ zumavɔ na amegbetɔ o, ke boŋ. Zɔ mavɔ wɔe na Satana kple eƒe demonwoe. Eya ta ame sia ame trɔ le eƒe dzi me. Ne wogblɔ na ame sia be kɔkɔenyenye manɔe mea, ame ɖekpe megate va dziƒo o. Ame ɖekpe megate va dziƒo o. Eye Yesu Kristo gatrɔ fia be makpɔ leke Mawu ƒe amewo wova le xɔ ŋusẽ le sekase, eye leke woyina hunɔwo gbɔ, leke woyina voɖuwo gbɔ, eye woxɔna ati le woƒe ali dzi, ye wovana tsɔtsixɔ me nukunu dzɔna abe Ɖina, wogblɔna kɔkɔe be nya nukunu, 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 nukunu be Mawu nya kpɔ gblɔna be makpɔ ɖa musulmanwo, ne wokpɔ jeunewo eye wole sa ga be go ne yewoakpɔ tsi. Yesu ye gblɔ be ne wobia amewo kpata bena ɖe vodu ɖe la te na wo ŋusẽ si be ye Mawu ƒe agbe ma. Vodu, vodu, Mawu kuku la te wɔ nu kea, Mawu kuku la te wɔ kea. Amewo ne wotrɔ le woƒe dzime ne woatrɔ va ye gbɔ. Ne woga wo nye kɔ ƒe luʋɔ, elabe yeva ku ɖe ame sia ƒe nu vɔ̃ ŋuti. Ame ɖe kpekpe ke la gbe kɔkɔenyenye be nya ya, ne be kua, edze akpɔ eɖokui le zumɔvɔ me. Ye mía Aƒetɔ Yesu Kristo le se ebe aya ke ye va ɖu, leke ye va ku ɖe míaƒe nu vɔ̃ ŋuti ye mi le se be aya ɖuɖua, mi bu tame ɖe yeƒe ŋkuti gbɔa, le mi yi tame mi bu su leke ye va ku ɖe míaƒe nu vɔ̃ ŋutia, ye mi le nɔ agbe ke le tso mi ye pastor le endurci nyɔnuwo be ke pastor le gblɔ na amewo bena ɖe nyɔnuwo ŋga bla ta o, nyɔnuwo ne yi tsɔtsi faa, nyɔnuwo ne ɖo aɖi, nyɔnuwo ne si parfum. Kpɔ ne wòkpɔ Ezai 3 à partir de 16 à 24 la kpɔ nya ke Mawu le gblɔ. Nu ɖe kpekpe ke le wu yi tsɔtsi mu le bla tawoa, a Mawu be dziku dza va dziwò. Elabe nu Yesu ŋutɔ le te gbe ɖe edzi. Ne wòkpɔ 1 Corinthiens chapitre 11 à partir de 5 à 10, nyɔnu ko ŋbla la ta ne wòku wòdze zɔ mavɔ me. Yesu le se be nyɔnu ko dona kɔ la ye wòla kpɔ pastor ko wosɔ tsɔtsi sɔ wosɔ tsɔtsi xɔ sɔ commerce wola nɔ egɔme wola nɔ sa nu le tsɔtsi xɔ me dédicace livre wola nɔ commerce ame ke ple 10 000 ame ale be ya ple 100 000 1 million wola nɔ yɔ ga nɔ edzi le ku Yesu. Yesu le tɔ mena nu ko Yesu le fiam le kpɔea mava gblɔ nu ke amewo le wɔ wole wɔ nu ve kua ƒe luʋɔ wolɔ xexea vɔ wodza tsrɔ̃ dze zɔmavɔ me eye Yesu le tɔ bena be míatso be mava kpɔ nu ke le tso amewo le zɔmavɔ me. Zi ɖeka anyigba ke nu, anyigba ke nu ke baa eye anyigba ke nu nyɔkui míaƒe Yesu Kristo mi dzidzi mi ke dze anyigba ye wòle se apawo eye ne wòse apa ne wòkpɔ leke ne wòkpɔ apu kpɔ leke apu de na gbe ɖe ɖokui sia se gboo ene ne wòle se apa oo yi apawo le vovovo amegãwo tɔgbewo nyagãwo apawo le vovovovo awu nyɔnu ɖe le de apa nyɔnua edã le ɖui edrago le ɖui anu wòkpɔa nu ke le dzɔ nyɔnu ya ya eda ne da ke le ke dragoa tsã la ke wole doe kanya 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 ele da ebe awo ne xɔ na ye ebe míaƒe tɔ Yesu Kristo nu ke wɔ nyɔnu ya nu ke wɔ nyɔnu ya eya va fi ye da ku dragoa wole vuvi nene o no kala leke la trɔ te la no no vuvi leke eme zɔa le ɖi va o ma te kpɔ mo ke míaƒe tɔ Yesu Kristo leke me le kpɔ da le kpɔ ne wòkpɔ da lolo ele da pa míaƒe tɔ Yesu Kristo ma bia bena ɖe nu ke na be ŋutɔ va fi o ebe awo ke nɔ anyi gbea dze ɖe ye wɔna do le mèche amina ye wɔna do le mèche amina vɔ amewo gblɔ nɛ bena ɖe usine wa ɖe dragon ku eda be usine ye etɔ be alakpatɔwoe egɔ be yewo ŋutɔ wɔna dɔ le funu yewo ŋutɔ yewo kpɔna mèche produit-awo sɔe va na zukɔ nu sɔ mèche va wa yewo kpɔna dɔ yewo yina xɔme ŋuti yewo xɔna dɔ wa dzi so yewo xɔna nyakamewo gblɔna dzi so ke kua afi ke va ya awo ne le da ƒe nu gblɔ na ame ɖe kpekpe ke le ɔtɔ mèche mèche amina woganyi mèche amina afi ɖe kpekpe ke be lea wo to le funu be wo ŋgava zuma vɔ mo be ye ɖe ku na Yesu bena ɖe une minute bena ne ye trɔ va anyigba ya dze ɖe ye ma gã dɔ le mèche amina gbeɖegbeɖegbeɖegbeɖe o. Yesu le te be c'est trop tard egamea yi vɔ xoxo. Yesu be ma dzo le gbɔ. Yesu ma no le se apa no le se avi no le se avia o nɔvinye o ma te nue nu xɔxɔewo e xɔxɔewo ne o se hɔn ɖeka o la tru e avi no ne o kpɔ agbeto ne o kpɔ ke dzomavɔ lia enu o la wɔn zã ɖokui. Nyɔnua le fɔnvi awo ebonu gblɔ na ame ɖe kpekpe ke wɔna dɔ le mèche amina mu nyi mèche amina ɖe ɖo ame ɖe kpekpe ke sɔna mèche sɔ ɖona game ane beku edza va zomavɔ me ele dapa ebe Yesu ne xɔ na ye yi la no si ele dapa esi be ne kame ɖe la le ve ne wola nɔ dzi be ame ɖe la xɔ na xɔ na me tɔm le funu eda le ɖu nu le wobe ma dzo le gbɔ ke mu dzo le gbɔa ame ɖe tsã le dapa ne wòle si apa eto la ku nɔ aƒe be dzi be kɔ la so zi ɖeka apa wo so va anyigba ya dzia ŋxɔse ame sia ame la trɔ tsi me eye ame yi le dapa ne ƒetɔ Yesu ma bi be ɖe me ke ɖe nyɔ ebe aho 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 ye wɔ nu ve ku ye ɖokui aho eye be ye nɔ asame de dzi me egɔ be ke nɔ xixia me ɖe nyɔnu ame tɔ enɔ xixia me enɔ ɖe nyɔnu ame tɔ ke ŋgbe va yi asame dzi ke ŋgbe va trɔ tsi me pastor tɔ na ye bena ɖe o be leke mi nɔ ɛ leke wòle ɖo le xixia me ye wòva kpɔ Yesu la xɔ o be musu ɖe ma wo me ɖe va yi gbɔ te ɖe bena ɖe nufiafia ɖe nufiafia dada ye gbɔgbɔ vɔ be nufiafia ye menye gɔme ne wonye ahasitɔ ɖe va Yesu gbɔ ɖe agba nye ahasitɔ menye gɔme ne wonye amewutɔ ɖe va Yesu gbɔ agba nye amewutɔ ye egblɔ Mawu nya na ye vɔ leke be gblɔ Mawu nya na ye Mawu nya me kɔ paa ye le bia fia leke. Leke la wɔ amewo dzi vi na ye ebe wogate dzi sã, wogate dzi vi millionnaire ne trɔ ɖe nyɔnu gbãtɔ, ne ba trɔ bia nyɔnu gbãtɔ, ba bia ta ya nyɔnu kpɔtiawoa, ne lé be na ɖeviawo ne ba libere nyɔnu ame buwo be srɔ̃woe, ebe o eye ebe la te nya wɔwɔ ego yokui yo mu wa dzro, eye yo mu wa dzro yo mu da kɔ kɔa, ye la gbe srɔ̃ nea, ye te ne be na ɖe ye ŋutɔ ne wɔ srɔ̃a, ne be eva ku gbeɖeka be zo mavɔ me ɖe, kuɖo nyɔnuviawo ɖe mɛkɛ ebe luʋɔ ele veve ɖo, elɔ ebe luʋɔa, ebe wo be ye lɔ ebe luʋɔ vɔ ebe le dzi be yeaku o, vɔa nyɔnuawo mewɔ nuɖe kokui o, womewɔ yewo mewɔ dzro, yewo meda kɔ, yewo le vivi eye adze mele yewo me o, egɔme yewo kpata yewo trɔ dzi me, wogblɔ na yewo be leke yewo le yewo va, yewo la nɔ nene, yewo la yi dziƒo, ye le to nɛ bena ɖe, be ne be le se nyawoa beble ƒe gbɔgbɔ, ɛ ɛ Satana be antikristo be nufiafia, ɛ le ravisseur be nufiafiawo, wo la wɔ nu be kɔ ƒe luʋɔ, pastor gblɔ ma wonye ɖe kpekpe vɔa, egɔme be pastor ɛ ɛ nu tɔgbe ke papa ke wogblɔ ya ɖa, ele kɔme ke be Mawu koe be Mawu nya koe fia ku ɖe verset à l'appui a, eye me kɔ ye be trɔ ku ɖe pastor gbɔ, ebe ao pastor, ŋuse Mawu nya ɖa ɖe, ŋdi be va biɔ bena ɖe Mawu nyawo ɖe le teƒea, ame ɖe va gblɔ na fifi dze bena ɖe bena nyɔnu ame tɔwo ke ŋu ɖee ke ŋu le xexea me ye ŋva Yesu gbɔa, ebe matrɔ gblẽ nyɔnu ame evea ɖi ne matrɔ ɖe ɖeka pɛ ye ma libere wo, ma li bena ɖeviawo. Pastor le ko wòkpe ɖo, pastor be yewɔ vinye, amewo le dzi gae, amewo alakpatɔe, amewo menya Bible o, amewo mewɔ théologie o, amewo menya nu ke nye théologie o. Ye ble tɔgbe wa tɔgbea xɔe dzi se, edo ŋusẽ tɔgbea ye wòe xlẽ versetwo, exlẽ Galate be verset ɖewo ebena ɖe ewò sovo, ewu sovo ne wova Yesu gbɔa, Yesu la xɔ ebe ŋkpɔe ebe ye kpɔe edzidzɔe ye be tso nuɖiɖi o amewo kɔsira me voa tɔgbea va lé dɔ be ku zi ɖeka eye le eƒe ɖokui le zo mavɔa me ele dɔ pa ele dɔ pa bono gblɔ na pastor asamblée be pastor ko le fia fiafia dada alakpa be nufiafiawo edɔ edɔtri démoniaque be nufiafiawo ye wole tsro luʋɔa ne wogblɔ na wo bena ɖe wowɔ nu veve kui ye wotsro yeƒe luʋɔ be luʋɔ ko gakpɔtɔ le anyigba ya dzi li ne wona bena ɖe woanya nyateƒea ne woala yi dziƒo vɔa game yi va ewɔ le favi awɔ be yevɔna na zo mavɔ yevɔna na zo mavɔ le yeƒe agbea me evɔna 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 vɔ nu ke evɔa ye ye va ɖo egɔme pastor kpe ɖe ye ŋuti kaka eva zo mavɔ me awɔ be Yesu ne xɔ nɛ Yesu be ye xɔ nɛ egɔme be yia ye dɔ yeƒe ame sia ame na be ne va egbɔ yenya be edza ku enya bena ɖe ne se be gbe ela trɔ ebe dzime vɔ ame se be dzime ele se be pastor be gbe ewɔ pa eƒe tɔgbe le ta kpɔ be no gblɔ na ame sia ame ke le xexea katã kɔ na me o ke be ɖe nyɔnu ame tɔ ame ne ame wo alo ame ve ne wo ŋu tati oa ne wo kua o dza va zua me ezua la fiɔ eŋɔviwo la ɖu wo ne wo ŋutɔ ne wokpɔ Mark 9 à partir de 43 sur 49 wo la kpɔ wo be zɔ me tsi wo me ŋɔ wo be nye me wo be nye me kuna o ezɔ ŋutɔ la bi wo ame tia kpata blibo ne wo ŋutɔ wo dza va zɔ vɔ vɔ Yesu ne xɔ ne egɔme Yesu ŋutɔ nya be ye mu nya Biblia ye mu nya tutu do o Yesu bena ka amewoa gblɔ nya nɛ be matrɔ yi amewoa gbɔ ka amewoa se be numéro ne matrɔ yɔea nu ka ti be se be pastor ebe ame ɖe kpe kele se wo be pastor be Mawu nya sɔ wu yia ne wo kua wo dza va zɔ vɔ me be ma be na dzo le gbɔ awo le dapa le se veve eya do koe tati nyɔnu ame tɔ ɖe la image eya le zɔ vɔ me wo le ƒo asi kpe be oke be kua wo be le dziƒo wo be le dziƒo be ame nyuie ɖe be nyi egɔme ple na hu na same dzodzo ewɔna dɔme nyuie ego wo le apprécier wo be tsɔ dzia wo le gblɔ nya míaƒe ta Yesu be nukpɔla be nuwo kpata ko le vɔ ameawo dzo le zɔ vɔ me be wo le kplɔ luʋɔ sɔ le zɔ vɔ me be wo gblɔ na wo ke le to to wo ke le kpɔ ne wo ŋutrɔ wo le to dzi ɖe pastor e pastor míabe pastor ye mi ŋgana xɔ ɖeɖe fia dzi so míabe pastor ee ne wo ku pastor ŋgakpɔ pastor pastor ye ble amewo ke be ku eyi zɔ mavɔ me pastor ŋutɔ ɖe le funu ezɔ ale bi wobe ma dzo le gbɔ awo ele fanvi ke ŋutsu le gbɔ ame ɖe le daba ele fanvi eya be vevesesea ele terrible ele grave o ma te kpɔe la eya wɔ sisi no ebe vevesesea ese wɔn le gbegbe me ke be nye ma ebe awo ye pastor la awo pastor ye nɔ assemblée de Dieu me la awo yewo fia nu la awo egɔme la ɖe ye le radio dzi gbe ɖeka kpɔa ame ɖe ma mawunya be ame ɖe évangéliste ɖe gblɔ mawunya be pastor ɖe kpekpe ke dona bague de mariage ɖe alɔmea pastor ɖe kpekpe ke dona bague de mariage ɖe alɔmea be ne be kua le zɔ mavɔ me aa. Na dɔme ve ye ayi zu pastor be kpɔ elã ya ɖa, kpɔ yakametɔ ya ɖa, kpɔ enu manyatɔ ya, sukuba yitɔ ya ɖa, etagbɔ kukutɔ ya ɖa. Aye be yezu amea ne wòsi vɔvɔ̃ la do eye zi baɖabaɖabaɖabaɖa ye gblɔ nya baɖabaɖa. Ao ye munya be ye dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o. Ne wòkpɔ wozɔ ŋlɔ verset gã ɖe ɖe eŋuti Marc 3 verset 29 ne wò ŋutɔ axlẽ na kpɔ wobe ame ke la dze agɔ ɖe Mawu tsɔ la tsɔ ke, ame ke la dze agɔ ɖe vi tsɔ la sɔ ke, vɔ ame ke la dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutia, womatsɔ ke kpɔ gbeɖe o. Gbeɖe gbeɖe egbe la sɔ ke sa alo la sɔ ke yi sɔ ele mavɔ sɔ yi ɖe mavɔ me. Ebe ao yewɔ nu veve ku ye ɖokui, ao yewɔ nu veve ku ye ɖokui, ao meke ble yo, ao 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 egɔme bena ɖe woblena yewo bena ɖe egɔme afa prodige wodo bag de ma wodo bag ɖe alɔ nɛ Joseph Pharaon wodo bag nɛ ebena ɖe no trɔ gblɔ na be ko le gblɔ be no wodo bag no nɔ Maria no wodo baga fi ko wokpɔ baga le Biblia me be no do ŋku Genèse dzi ɖe Mawu wɔ mariage Adam kple Eva ɖe ŋdo bag de mariage na wo wobe mi ŋga sɔ kpɔ mi ŋga ɖe me o pastor wòle kpɔ mle wòmle ka ɖe ne wòkua ɖe wòle aka ɖe dzi sɔ wu ebe ne wogblɔ pastor ɖe kpekpe ke le andusi hameviwo be ke ne wogblɔ be assemblée de Dieu be ɖe egbe assemblée de Dieu ŋga nye assemblée de Dieu etrɔ assemblée des démons assemblée du diable enye satana be tsɔtsi etrɔ satana Antéchrist woawo le kplɔ luʋɔ le ɖo zo mavɔ me. Ils sont des loups ravisseurs. Wodo ale ƒe agbaze vɔ eme amegã nyanyra ye wonye. Wole wu luʋɔ kpo. Wole tso ye be le da ƒe be ao Mawu ne sɔ ke ne yeatrɔ va anyigba ya dzi ɖe ne yeawɔ dɔdɔ ɖo ne yeawɔ dɔdɔ ɖo wobe c'est trop tard. Ne mikpɔe teƒea o mate nɔ enu o. O mate nɔ ne wòkpɔ huhɔ̃e gbalo o dera o mate gbɔe o o mate ɖum le zomavɔ me o ezomavɔ me o mate dalɔ o mate le si o o mate nu ti o ebe vevesesea mu nya enyra ku o ke tsã gale tsitre ɖeɖe fia ŋutia a nye mu sue te nye mu le dzi zomavɔ na nye ku o vɔa ɖo ŋkui bena ɖe ke ya zu amea gbaloa wo bena Mark toi o se condamné gbɔgbɔ kɔkɔe condamné une fois de bon ŋutie yi klo dzi na bia mɔ be nya so Mawu gbɔa ne be so Yesu gbɔa na nye ku míatrɔ le míaƒe dzime kaba elabe Yesu va xe fe ɖe míaƒe nuvɔ̃ ŋuti gamea vɔ game ŋgale o enu ke dzɔ ne wɔ be game Yesu be vava egaka dzɔ eya ta la ame ɖe le gble mi be dzɔvɔ kpɔ le dɔa ku kpo na akpɔ ɖa ku kpo na akpɔ ɖa vɔ gbɔgbɔ ŋgale o ku megbe dzimetɔtrɔ ŋgale o be ma dzo le gbɔ ye mu dzo le gbɔ eyi avi ezo mavɔ le hũe ale gbegbe ezo mavɔ le hũe ezo mavɔ le hũe.